Setelah Tuhan Yesus naik ke surga, murid-muridnya dan orang percaya yang lain berkumpul dengan setia di satu tempat di kota Yerusalem. Dari hari ke hari, mereka bersekutu dan berdoa menantikan janji Tuhan Yesus. Janji tersebut adalah mengenai Roh Kudus yang akan menjadikan mereka berani untuk bercerita tentang Tuhan Yesus. Roh Kudus itu akan tinggal dalam hati setiap orang percaya dan akan menyertai mereka selama-lamanya. Tepat pada hari Pentakosta, yaitu 50 hari selepas kebangkitan Tuhan Yesus, janji itu pun digenapi. Roh Kudus dicurahkan ke atas murid-murid Yesus dan orang-orang percaya yang lain yang sedang berdoa bersama-sama. Beginilah ceritanya. Mereka semua mendengar seperti angin kencang sedang bertiup. Kemudian mereka melihat lidah api turun ke atas kepala mereka, tetapi api itu tidak membakar rambut mereka, melainkan membuat mereka merasa gembira dan gairah serta bersukacita. Mereka merasa terdorong untuk bercerita kepada semua orang di Yerusalem tentang Tuhan Yesus. Semasa semua orang yang beribadah di Yerusalem berkumpul, dengan heran, Petrus berseru kepada mereka, "Tuhan Yesus yang kamu salibkan itu telah bangkit. Dia adalah Tuhan yang menyelamatkan setiap orang yang mahu percaya kepadanya. Tuhan Yesus berkuasa mengampunkan dosa orang yang mahu percaya kepadanya. Siapa sahaja yang berseru pada nama Tuhan Yesus akan diselamatkan." Ramai orang mendengar kata-kata Petrus. Hati mereka terharu. Mengapa? Sebab ramai orang yang berada di situ turut ada pada waktu Tuhan Yesus disalibkan. Mereka juga yang turut berteriak, "Salibkan dia!" Sekarang barulah mereka tahu bahwa Tuhan Yesus adalah Tuhan yang datang ke dunia untuk mengampunkan dosa mereka. Dengan gemetar, mereka datang mendekati Petrus dan murid-murid yang lain. Mereka bertanya, "Apakah yang harus kami lakukan?" Murid-murid Yesus menjawab, "Bertaubatlah, dan kamu hendaklah menyerahkan diri untuk dibaptis di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, agar dosa-dosa kamu diampuni." Mendengar kata-kata itu, mereka merasa gembira dan bahagia. Mereka telah berbuat dosa, tetapi ketika mereka sadar akan kesalahan mereka serta mengakuinya, Tuhan Yesus mengampuni mereka. Pada hari Pentakosta, ada 3.000 orang yang mengaku bahwa mereka telah berdosa terhadap Tuhan Yesus. Mereka bersedia meninggalkan perbuatan yang salah dan dibaptis dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Pada hari itu mereka menjadi sebahagian daripada keluarga Allah. Apakah yang mereka lakukan setelah mereka menjadi ahli keluarga Allah? Mereka ingin mendengar firman Tuhan setiap hari. Mereka ingin tahu apakah yang Allah kehendaki mereka lakukan dalam hidup mereka setiap hari. Firman Allah mengajar mereka tentang apa yang mereka harus lakukan. Oleh itu,
Mereka bersekutu bersama setiap hari. Beberapa keluarga berkumpul dalam rumah tertentu. Dalam kebaktian rumah tangga, mereka memuji Allah sebagai pencipta Tuhan dan Tuhan Yesus yang telah mengampuni dosa mereka. Mereka juga berdoa untuk orang yang belum menjadi ahli dalam keluarga Allah, supaya mereka juga akan percaya kepada Tuhan Yesus. Setiap hari mereka akan berkumpul bersama. Mereka akhirnya mengenali satu sama lain, walaupun jumlah mereka sangat ramai. Jika mereka melihat ada orang miskin di kalangan mereka, orang yang mempunyai harta akan menjual sebahagian harta mereka supaya uang tersebut dapat digunakan untuk membantu orang yang miskin. Hidup mereka sungguh indah. Setiap orang saling menolong sehingga tidak ada seorang pun yang berkekurangan. Mereka tidak hidup berlimpah-limpah, tetapi sekadar cukup untuk hidup seharian. Mengapakah mereka dapat merasakan hal itu? Karena Roh Kudus yang mengurapi mereka pada hari Pentakosta tinggal di dalam hati mereka. Roh Kudus adalah roh kasih. Oleh itu, dalam hati mereka ada kasih Allah untuk saudara-saudara mereka yang lain. Allah mengasihi mereka dan mengampuni dosa-dosa mereka, serta menerima mereka sebagai anak-anaknya. Mereka juga mengasihi saudara-saudara mereka yang lain yang telah menjadi anak-anak Allah. Baiklah, berdasarkan cerita sebentar tadi, kita telah mendengar cerita-cerita mengenai orang yang mengasihi Allah dan sesama mereka. Adakah adik-adik masih ingat apa yang mereka lakukan sebagai keluarga Allah? Hidup sebagai anak Allah. Kita sudah mendengar cerita mengenai orang yang mengasihi Allah dan sesama. Adakah adik-adik masih ingat apa yang mereka lakukan sebagai keluarga Allah? Betul. Pertama, mereka mendengar firman Tuhan. Selain itu, betul, mereka memuji Tuhan melalui nyanyian dan doa. Apakah yang adik-adik masih ingat yang mereka lakukan sebagai keluarga Allah? Betul. Mereka berdoa untuk orang yang belum percaya kepada Tuhan Yesus. Seterusnya, mereka juga memerhatikan kawan-kawan yang dalam kekurangan. Adakah adik-adik percaya bahwa Tuhan Yesus mati untuk dosa-dosa kita? Pernahkah adik-adik mengundang Tuhan Yesus ke dalam hati kamu? Jika pernah, maka Tuhan Yesus bersama Roh Kudus kini tinggal di dalam hati kamu. Tetapi sekiranya belum pernah dan kamu mahu mengundang Tuhan Yesus, kamu boleh berdoa bersama saya untuk mengundangnya pada hari ini juga. Tuhan Yesus,
Saya percaya bahwa Engkau mati untuk dosa saya. Saya menyesal dan minta ampun karena pikiran jahat dan semua perbuatan dosa yang ada di dalam hati saya. Tolong ampuni saya dan berikanlah saya hati yang bersih. Silahkanlah masuk dan tinggal dalam hati saya dan berikanlah Roh Kudus kepada saya. Terima kasih Tuhan Yesus. Amin. Adik-adik, ayat hafalan kita pada kali ini terdapat di dalam Roma 5 ayat 5b. Allah telah mencurahkan kasih-Nya ke dalam hati kita melalui Roh Kudus yang telah dikaruniakannya kepada kita. Masih ingatkah adik-adik tentang cerita Kain? Hati yang tidak dipenuhi dengan kasih Allah. Hati yang mempunyai benih cemburu. Dan akhirnya benih cemburu itu bertumbuh bersama benih-benih yang lain seperti kemarahan, kebencian, perseteruan, permusuhan, dan lain-lain. Adik-adik, hati seperti ini adalah hati yang tidak dipenuhi dengan kasih Allah, seperti hati Kain yang telah membunuh adiknya. Ia penuh dengan benih-benih yang jahat. Tetapi jika Roh Kudus datang untuk tinggal di dalam hati kita, maka akan keluarlah buah-buah yang baik yang ditanam dengan benih-benih yang baik. Seperti hati ini. Apabila benih-benih jahat seperti iri hati, kemarahan, kebencian, permusuhan mulai bertumbuh lagi, kita boleh meminta Yesus untuk mencabut dan membuangnya. Yesus mampu untuk membuang sampai kepada akar-akarnya. Jadi, apabila benih-benih yang jahat itu sudah dibuang, maka ada ruang untuk Roh Kudus menabur benih-benih yang baik dan membuat mereka berbuah di dalam hidup kita. Roh Kudus juga adalah Roh kasih, akan menumbuhkan buah-buah roh seperti kasih, sukacita, damai, kesabaran, dan kebaikan. Roh Kudus membantu kita untuk mengasihi ahli-ahli dalam keluarga Allah.